Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы ацәашьқәа кны рҿынархеит Гәымсҭатәи ацҳахь. Уаҟа аамҭала иаркын иҿымцәааӡо амца. Иахьатәи амш ала иаҳзааӡо маҷк аиҳабацәа иҭахаз рзын убри акциак мҩаԥаҳгарц сҭахын. 222 уа иааз урҭ еизаҳган, ақәгылара ҟаҳҵоит ацәашьқәа кны. Фырхаҵа иаадырԥшыз иаҳхамышҭыр ауп. Иахьа абра ҳзеизаз иаҳгәалашәоит иаадырԥшыз афырхаҵара, иҟарҵаз, рхы зқәырҵаз. Дара ирдыруан ишеибгоу, ишхнымҳәуа, аха усгьы ишырдыруаз ицеит. Ҳара иҳалшо маҷ ала иаҳгәалашәап, ҳнеип. Иҟаҳҵаз зегьы ҭабуп ҳәа ҳаҳҳәоит абри акциа. 24 шықәса раԥхьа араҟа акәын иахьцоз зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа. Март 15 рзы ар адҵа рыҭан ажәыларатә операциа амҩаԥгараз. Аԥсуа еибашьцәа аӡы ирны Аҟәа азааигәара астратегиатә ҵакы змаз аҳаракырақәа раанкылара рылшеит, аха аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы аҽазышәарақәа лыҵшәадахеит. Алада Ешыра ацҳаҿы минуҭктәи аҿымҭрала акциа алахәылацәа иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Низфа Арышԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.